Pajak ngapa? Nah, ini kan tahu. Lih, lih, terangin, lih. Gak usah pakai nangis lo, nggak usah nangis. Jangan diajak. Lu nggak bisa emang usaha kerja bangunan kayak ngapain kan nggak bisa. Ini dipakein horgol. Eh, horgol borgol. Bukannya horgol, harmonika. Ini radio TV Pabok ya segala. Ini gua nggak sangka, lu kira gua nggak ikutin lu naik sepeda? Hah? Gua ikutin. Di sini rumahnya. Emang apa? Rumah begini kaya, ya. Nggak sangka perbuatannya jahat aja. Apa? Perbuatan jahat. Lah baru dateng ngata jahat. Apa jahatnya ngapa? Ini sepeda gua, ini TV gua. Hai, ngaca. Sepeda gua, televisi gua beli. Jangan ngaku beli ini. Waduh, lu kudu eling, Mir. Lu udah kaya masih nyolong aja. Ya! Tunggu. Kok laki gue dikatain nyolong? Gue denger siapa nih? Rin, Rin, Ini, siapa? Abang siapa itu? ini kan zaman sekarang banyak yang ngaku-ngaku, ini maling. Dibilang kita maling, dia nggak mampu beli sepeda. Maling TV sama sepeda kita yang baru beli kemarin. Hmm. Kurang ajar, ketangkep di mana dia, Rin? Ini rasanya dia habis minum nih, udahnya tua, mabok. Enak aja. Jangan pora-pora. Emang ini udah engkuannya sama. Sembarangan aja. Lo sinirin gue udah kata jangan beli nih sepeda, jangan beli nih televisi. Udah keluarin duit, nih sepeda ceburin hansip. Untung gua kagak nyebur. Aki-aki nyalain gua jadi maling. Soalnya sepeda murah, ini pun barang murah kan. Murah akibatnya kalau ada aki-aki ngakuin sepeda dia. Jangan bersandiwara pakai bercekcok sama bujang lu. Wah, sandiwara. Lu yang nyolong, jadi ini biangnya ini. Ini ayo beli loh. Yang mana biangnya? Nih, Ini mah bukannya biang. Celengan semar. Enak aja lagi lo. Jangan gitu dong ngomongnya. Ya kalau segala biangnya. Ini sepeda boleh beli, denger nggak? Ngerti nggak bahasa Indonesia? Boleh beli. Gua udah laporan di kelurahan. Hah? Sepeda sama TV yang hilang. Kok Ya. buktinya ada di sini? Tapi ini ayah beli, laki ayah beli, Bang. Sekarang tanda ini punya Pak Bokir mana? Gua rasa apa yang sama? Apa pakai tanda-tanda? Ini apa namanya, Li? Bisa aja lu Rin, ini robah. apa, Rin? Aku di sini. Tampang krempeng begini, tampang kurus, mana tua, di mana punya duit beli orang begini, barang orang diakuin. Rin, lu orang miskin, bapak lu gue beli. Kok jahat amat? Sekarang begini. Bapak orang Sekarang beli berapa lo duit? keluarin dompet lo sama duit di kantong lo. Ayo, keluarin. Apaan? Kalau lo punya duit berarti ini sepeda sama televisi lo. Boleh jadi ya banyakan duit lo karena lu mah biang nyolongnya. Laki gue dikatain nyolong. Juragan kagak mau marah sih juragan. Dia Iya, bilang, Bang, dia mah aja sih. Juragan gua biar kendatinya boleh Lu keringet ngomong yang getih. Keringet getih. Aki-aki, ini gua beli. Iya, kita Gua beli kemarin. Ki, bukan gua nyolong. Masa maling bininya cakep? Empo jangan campur-campur, Pok. Bukan campur orang ini barang ayah, barang laki ayah. Nah, bini beli. gua masa nggak nyampur? Kok campur? Gimana sih, Pak Sombong lu tidak punya bini begitu lu. Betul aja. Kenapa emang Begitu ngapa? Begitu ngapa? Apa gua nggak tahu itu dia dapatnya dari warung pojok. Sembarangan. Siapa gue haji? Gua makan aja nggak pernah di warung pojok boro-boro. Jangan macam-macam. Bang marah dong, Bang, masa bininya digituin sama aja. Ngomong sembarangan. Lihat, pernah di warung pojok. Lihat, pernah di warung pojok. Kurang ajar. Lihat. Dulu, lu lihat nggak? Gua enggak. Emang jadi warung pojok? Oh, enggak. Lah nggak udah. Ajar lo. Makanya kalau ngomong pikirin dulu. Nyonya gua biar begini juga belum pernah ke warung pojok, pernah juga dagang kopi. Sembarangan. Enak aja. Iya. Ini apa gua juragan? Lu lagi Dapetin ngomong aja gua susah, tahu nggak lo? Anggut-anggutan lu kayak pelatuk bawang. Udah, jangan banyak bicara lagi. Lu Udah deh, semuanya pokoknya ini gua kenapa? angkut ke polisi. Lu yang gua mau. Abang angkut dia, Bang. Enak aja. Udah ngatain gue. Lu mau angkut gua, lu gua gendong tau nggak ya? Mau gua banting lu, mau gua banting lu. Lu hebat maling ya. Maling lagi. Yang nyolong siapa emang? Enak aja. Ini barang boleh beli, yang beli saya di sini. Kalau nanya gua yang nyolong siapa lah, pikirin aja yang nyolong siapa. Yang nyolong siapa? Begini. Pora-pora mah. Sekarang lo panggil Hansip, panggil Ya, Hansip. Rin, Gua Rin, nggak panggil dulu senang, deh. gua nggak Hansip suka siapa, dunia RT, akhirat. Gua nggak punya turunan maling, tahu nggak? Enak Cepetan, aja. panggil semarin. Kalau Romana. Panggil-panggil RT atau Pak Mali. Enak kalau sembarangan aki-aki ngomong, bini gue cakep-cakep kata di warung pojok. Hah? Hah? Ini Mali nih. Apa? Masa kita dikira nyolong? Udah lama? Lama. Wah, pantas diomongnya gede. Pantas Wow. Ansip anaknya. Wah. Anaknya. Kalau belum ada keputusannya jangan ngaku dulu, diam aja. Assalamualaikum. Jadi Waalaikumsalam. Pada Nah, kumpul. Pak RT kebeneran nih. Aduh benar, kalau begini kan namanya saya merasa gembira. Ya. Apa Boki ada di sini? Ada. Waduh, ini ada apa ini mau Ini. Ngomong kagak Sepeda ngomong TV sama gue. aja lah. Maaf, Pak RT. Saya dibilang nyolong sama dia tuh. Sebenarnya salah ini, semua salah. Ya. Harus kumpulnya di KRT-an sebenarnya. Ya kan besok pagi balap sepeda. Soal balap sepeda, Pak RT. Ini kita dituduh nyolong sama Nih Pak Bokir. tuduh nyolong sepeda nih, televisi juga. Oh, berarti udah dong. Hah? Udah, udah. Apa? Hadiahnya nih. Wah, hadiah. Hadiah ulang tahun. Jadi bukan ini sepeda sama TV, saya boleh beli, disangka boleh nyolong. Bobokir tempo hari kehilangan sepeda, Bobokir udah beli lagi. Ada-ada aja. Bagus. Lupa apa? Beli di mana? Tahu amat ah. Ini. Nih nyatanya pedanya di sini. Berapa duit beli Bobokir? Punya kuping nggak? Berapa duit beli? Juta. 200. Iya, aja beli 200.000 dari Iyong, dari anaknya Bu Eti. Ini mah 100. Ini 100, ini TV 200. Jadi 300.000. 300 semuanya. Nggak ngutang. Ini jadi sepeda siapa ini? Sepeda saya. Bobokir sepedanya mana? Ini. Ini sepeda siapa ini? Ini diakuin sama Pak Bokir, Pak RT. Dia ganti apa nanti ART ganti apa? Padahal saya pada puyeng. Ini sepeda saya, ini TV saya, tahu nggak? Berapa duit Pak Bokir mau beli ini? Gua garot nih. Ini Bang bilangin kita nggak jual, kita baru beli. Tapi diakuin sama Pak Bokir, katanya kita nyolong. Ini yang mana yang benar sih nih sebenarnya? Lu yang kagak bener mah. Tanya kagak bener dia doang, selebar orang kata kagak bener. Jadi dia beli sama ini. Ya. Bu Eti yang dandanin. Iya. Jual. Iya, Yang Ibu. jual. Ibu Eti yang dandanin, yang nambah. Ini nih. Tenang. Ini apa nih? Tenang. Ada apa, Jom? Ada apa, Le? Jum. Jangan begitu dong. Lu nggak bisa insaf? Hah? Udah insaf. Udah insaf masih nyolong aja lu. Jangan bertindak begitu dong. Ini soal ronda ngapa jadi begitu? Bukan ronda, ini yang biang kusutnya, Pak RT. Dia udah bagus namanya, udah insaf jadi maling udah enggak. Ya. Kan udah bagus dia. Dia kenapa Bang Lili ikat nih? Juga nggak ronda aja begitu, biarin aja. Ya nggak, Jum? Asep, dia jangan diajak ngapa? Nah, ini kan tahu. Lih, terangin, Lih. Nggak usah pakai nangis, lo nggak usah nangis. Jangan diajak. Lu nggak bisa emang usaha kerja bangunan kayak ngapain kan nggak bisa. Ini dipakein horgol. Borgol, borgol. Bukannya horgol, harmonika. Ini radio TV Pak Bok ya segala sepeda. Besok radio gue lo colong. Kok lu nunjuk-nunjuk mari lo? Ini nyolong sepeda Bokir dia ini orangnya. Hah? Yang nyolong sepeda Pak Bokir ini dia orangnya. Dia? Iya. Saya ngaku deh, Pak. Ini TV juga. Hah? TV juga. Malam nggak ronda? Enggak. Enggak. Bukan urusan ronda. Bukan Le, Siapa nih? ini biarain lu jangan lepasin aja dong. Jom. Sekarang TV Pak Bokir lo colong. Hah? Terus sepeda. Besok radio gue lo colong. Terima kasih. Boleh, boleh. Gua ngambul itu. Boleh. Lu colong lu, gua gampar lu. Oh, jadi ini TV, sepeda, Dia yang nyolong. bilang dong tadi. Apa dari tadi dong ngomong saya. Tadi Saya ngaku, Pak RT. Saya dari rumah kontrakan saya ambil. Ini sepeda Pak Bokir, yang TV Pak Bokir kan? Iya. Ngapa nggak bilang-bilang? Iya, saya ngaku, Pak RT. Oh, jadi Jum yang ngambil? Iya. Waduh, Lih, dia yang ngambil. Oh, masih begitu.